соравларыгъызгъа гелгенлерине жавап берейик къысгъача кюйде. Сорай, маънасын англамаса да Къуранны охума яраймы дей. Неге ярамасын? Къуранны англасанг маънасын, дагъы да артыкъ савап бола, англамасанг да гьар гьарпине 10 савап бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай деп айта: алиф, лам, мим дегенде бир гьарп тюгюл дей. Алиф бир гьарп, лам бир гьарп, мим бир гьарп. Шону айтгъангъа 30 савап бола деп эсгере Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг башгъа сорав: 2016-нчы йылда къургъакъ болажакъ деп айта, гертими дей. Гележекни бир Аллагьдан къайры гьеч ким билмейдир. Иш Аллагьныкидир. Аллагьдан гелгенге алгьамдулиллагь деп рази болмакъ бизинкидир. Сонг башгъа сорав: къатыны булан жамаат намаз этме яраймы дей. Неге ярамасын? Нечакъы да бек ярай. Янгыз къылгъынча бирче этсе яхшы, артыкъ да дюр, жамаатны савабы да бола. Башгъа сорав: оьзю оьлгенге садагъагъа гьайван сойса, оьзюню ругьуна багъышлап, ашын шо адамгъа ашама яраймы дей. Сав заманында сойсамы оьзю саялы? Неге ярамасын? Нюзюр этмеген сонг, борч этип алмагъан сонг, садагъа учун этген буса ярай. Гюнагь нече йылдан башлана дей. Гьакъыл балигъ болгъандан сонг башлана. Гьар ким, уланлар бираз геч бола, 14 йыл, 15 йылгъа таба бишген замангъа гёре бола, къатынлар, къызлар дагъы да тез бола. Гьакъат союлмагъан, гьакъакъ, шо гьакълыкъ деген, яш тувгъанда союлагъан шо гьайван, мал буса, шону соймайгъан адамгъа къайсы возрастда соймагъа ярай дей. Огъар возрасты ёкъ. Гьакъыл балигъ болгъунчагъа ата-ананг соя, гьакъыл балигъ болгъандан сонг сен оьзюнг оьзюнге соясан. Къачан сойсанг да, къарт болгъанда сойсанг да ярай. Союлмаса табышмай деп де айта. Союлмай оьлюп къалгъанлар ата-ана яшлагъа табышмай деген сёзлер де бар китапларда. Бир дагъы башгъа сорав. Агьлюлеге намазны гючден къылдырмагъа тарыкъмы, яда оьзю сююп къылгъанча къоймагъа герекми деп айта. Терекни гиччи заманында къайсы якъгъа сюйсенг авдарып боласан. 15 йыл битгинчеге гьар ким оьзюню яшларына уьйретмеге тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар айтагъан. Сиз, деп айта, намазгъа уьйретигиз яшларыгъызны 7 йыл болагъан заманда. Эт деп буюругъуз дей. Буюруп, уьйретип, татли тийдирип. 10 йыл болгъан заманда этмей буса, намазны къойгъангъа тарбия бермек учун, эдеп бермек учун уругъуз дей. Сындырмакъ учун тюгюл, синаклар салмакъ учун тюгюл, тарбия, эдеплемек учун. Шо эдеплегиз дей. Артдан сонг, уллу болгъандан сонг, сен шайны борчунгну этгенде, гьакъылы балигъ да болуп, уллу болгъанда оьзю къоюп къойса, оьзюню гюнагьындадыр. Амма сен гиччиде уьйретмеген саялыгъа, уллу болгъанда да этмесе, сени елкенгде де дурдур. Шо къылмагъан намазлагъа сен де такъсырлы болуп, сен де азапгъа тутуласан. Гьали нечик де, гьали болгъунча билмей, гьали билгенден буса, гьали сама алышдырып болмайсан, яш, уллу адамны гиччи этип болмайсан. Гьали сама даим шо айта турмагъа тарыкъ. Къуранда Аллагь айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. Сен агьлюлеринге буюр, намаз къыл деп айтып дей. Ва шогъар даимчиликге сабурлукъ да этип тур деп айта. Бир айтгъан булан этип къоймай, унутдум, о бу дей. Шогъар ялкъмай, даим шону уьстюнде тур дей, сабурлукъ этип. Къабурланы ичиндеги, къабурну уьстюндеги отну тайдырмагъа яраймы деп сорай. Къабурланы уьстюндеги, о къабурларда болсун ичинде яда къайда болса да, къабурну уьстюндеги отну, яшыл отну тайдырмагъа гюнагь деп айта. Къуругъанын тайдырмагъа карагьат деп айта китапларда. Ону гюнагь болмакълыгъы да, карагьат болмакълыгъы да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен бир-эки къабурну янындан оьтюп бара болгъан асгьабалары да булан. О асгьабаларына айтгъан токътап, шу эки де къабурдагъы адамлар азапны ичинде деп айтгъан. Но къыйын зат учун чу тюгюл азапда шулар деп айта. То есть этме сюйген буса, енгил зат эди. Шону этмеген саялы азапда шу экиси де деп айтгъан. Недир экенин айта. Биринчиси деп айта, тилчиликни юрюте эди деп айта. Ялгъанны айта эди тюгюл, ялгъанны айтса дагъы да уллу гюнагь бола, бугьтан бола о. Амма бар затны, бу айтгъан затны бугъар барып етишдиремисен, герти болгъан затны, айтгъан затны да. Шо тилчилик деп шогъар айта. Шону юрюте эди бириси деп айта. Шо саялыгъа азапда бириси. А бириси буса нажасдан, сийдикден, сув яравдан тазалыкъ этмей эди дей. Аз-маз чачыраса, агь деп къоя эди дей. Шо зат саялы экинчиси азапда деп айта. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шоланы гьакъындан айтгъандан сонг айтгъан бирине: «Гелтиригиз гьали магъа хурма терекни бутагъын», – деген. Гелтирген хурма терекни бутагъын, яшыл бутакъ болгъан. Эки бёлюп, бирин бирини уьстюне салгъан, бирисин бирисини уьстюне салгъан. Ва сонг айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «لعله أن يخفف عنهما ما لم ييبسا», – деген. Шо яшыл бутакълар къурумагъан чагъы заман шо къабурдагъылагъа енгиллик болуп туражакъ деген. Ону болагъанлыгъы, яшыл зат Аллагьны эсгере. Шо Аллагьны эсгере, оьзю саялыгъа эсгере шо. Оьзюню гьар зат, «وإن من شيء إلا يسبح بحمده» дей, Къуранда айта, бир зат да ёкъдур Аллагьны эсгермейген, тасбигь этмейген дей. О яшыл бутакъ оьзю саялгъа тасбигь эте буса да, къабурдагъы адамгъа енгиллик бола. Шолай саялгъа бу охугъанлар да, алимлер де къабурланы уьстюне баргъанда, Алгьам охуса да, Ясин охуса да, Табарак охуса да, Къулгьу охуса да, уьстюне барып охуйгъаны. Яшыл затны оьзюгер деп Аллагьны эсгергенде кёмеги тие буса, рагьмусу бола буса шо адамгъа Аллагьны, бу адам неге тертип, мен хасокъда шогъар тапшураман деп охуса, болмаймы деп айта. Оьлюге ону савабы да, шо кёп пайдасы да деп айта. Шо саялгъа охулады. А бу яшыл затны сен тайдырсанг, о къабур агьлугъа барагъан шо енгилликни тайдыргъан боласан сен. Шо саялгъа ярамайды. Гьатта оьзю оьсген затны ичине неге ярасын тайдырма? Китапларда айта, сен алып барып бир яшыл затны салсанг къабурну уьстюне, о яхшыдыр деп айта. Шо сен салмагъа сюннетди яшыл затны. Амма яшыл затны алып тайдырмагъа, сен салгъан бусанг, къайтарып уже гьарам дей. Салмагъа сюннет, тайдырмагъа гьарам. Амма бу къуругъанлары да, къуругъан затны карагьат деп айтагъанлыгъы, олар да Аллагьны эсгереди, амма эсгермеге оланы яшыл зат йимик камил кюйде болмайды. О саялгъа оланы да тайдырмай къойгъан яхшы деп айта, башгъа яшыл затны оьсдюрмеген сонг уьстюнде. Къабурну уьстюнде болмагъан сонг ярай. Къабурну уьстюндегин ярамай. Бусурман адамдан, гьа, тувгъандыр ону. Тувгъан, бусурман адамдан тувгъан яшлагъа дейим, гьатта такълид этсин. Бусурманлагъа бусурманланы атларын къоймагъа тарыкъ. Бусурманлагъа бусурманланы атларын къойма тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар ерге гелген заманда, яда бир адам гелген заманда атын сорап къарай болгъан, ахтарып. Яхшы маъналы аты бар буса, къоя болгъан. Бир яман маъналы атлары бар буса, маънасы арив тюгюл буса, алышдыра болгъан. Мисал учун, бир адам гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, ону аты Гьазан болгъан. Ону маънасы арапчадан къумукъчагъа айландыргъанда пашманлыкъ деген зат. Пашманлыкъ деп ат къойгъан болгъан бирев оьзюню уланына. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелгенде, о сорап, атын билгенде айтгъан: «Сен пашманлыкъ тюгюлсен, сен шатлыкъсан», – деген. О айтгъан: «Мени атам къойгъан атны алышдырмайман», – деген о. Пайхаммар да, энни, борч тюгюл чю къойгъан оьзюгер. Шо адам айта, шо Пайхаммарны атын алышдыр деп айтгъанны алышдырмагъанлы дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизин тайпабыздан пашманлыкъ таймагъан деп айта. Даим ону яшларыны яшларыны яшлары айта бу хабарны уже. Бу айта, бизин тайпабызда барына да къарагъанда даим бир пашманлыкъ таймагъан деп айта. Ат бек роль ойнай. Роль деп орусча айтып къояйым. Бек асар эте ат. Яшыл авлакълагъа, къургъакъ ерге гелгенде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, адамлар не дей, бир къургъакъ ерни гёргенде, къургъакълыкъ деп ат къоя. Бир ерге яшыллыкъ, гьар затгъа гёре ат къоюп къоя чы. Шолай бир къургъакъ ери болгъан. Бу ерине, бир ерге гелгенде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъанда, о айтгъан, къургъакълыкъ деп шолай атын айтып къойгъан. Пайхаммар айтгъан, тюгюл деп айтгъан, шу яшыллыкъ деген. Къургъакъ ерге яшыллыкъ деп ат къойгъан, шо ер яшыл болгъан. Ат адамгъа бек асар эте. Арив атлар къоймакъ шо саялгъа тийишлидир. Бир гиши гелген, оьзюню аты Нар, токъта, Лагьаб болгъан дей. Атасыны аты буса Жамр болгъан дей. Яда оьзюнюки Жамр болгъан, атасыныки Лагьаб болгъан, тайпасы буса Нар деген тайпадан болгъан. Шулай уьч де сёзден жыйылгъан, аты да, атасыны аты да, тайпасыны аты да болгъан. О сёзлени, Жамрат деген сёзню аты жужум деген зат, къызыл жужум. Лагьаб деген зат ялын деген зат. Нар деген зат от деген зат. Шу атлары бары да, оьзюню аты, атасыны аты, тайпасыны аты да, шу бары да, тухумуну аты шу от булан байлавлу атлардан болгъан. Сорагъанда огъар айтгъан, бар, сени уьюнг яллай тура деген. Атлар бек асар эте. Шо саялгъа атланы, эрши атлар къоюлгъан буса да, арив атлагъа айландырмагъа тарыкъ. Эрши атлар къоюлгъан буса, арив атлагъа айландырмагъа тарыкъ. Биревлер билмей къоя, бек эрши атлар бар. Руманият деген ат бар, мисал учун. Румынка деген зат. Испаният деген ат бар, испанка деген зат. Олай айтыла болгъан, алда къулланы гелтире болгъан чы, къарабашланы, рабынялар гелтирип тутуп биледин. Баягъы Испаниядан гелгенине испанка, Румыниядан румынка деп. О атлар маънасы ёкъ затлар чы олар. Дагъыдан да бек бетерлери бар. Мисал учун, атын айтмай къояйым о сёзню, яда биревлеге тие алмасын учун. Саякъ деген переводу булан перевод этилеген атлары бар. Шо гьар ким оьзюню атын билип, ахтарып къараса яхшы бола. Саякъ юрюйген, пурч юрюйген къатын деп ат къойгъан бир къатынгъа. Арап сёз, арап сёз болгъанда, арап сёз о яман къатынгъа айтылагъан сёз ону. Арап сёз деп алып къоягъан зат тюгюл чю. Бирлери Хизанат деп къоя. Хизанат деген шкаф деген зат. Къыз яшны аты Хизанат деп къойгъан бирлери. Шкаф деп ат къоюламы? Бу бир лезги якъларда бар деп айта, Роберт деп, яда тувгъанда не зат, не сёз болса, шону атын къоюп къоя дей. Олай ярайгъан зат тюгюл. Бусурман адам ахтармагъа тарыкъ. Интернетге гирмеге яраймы дей. Бичакъны къолламагъа яраймы? Ярай. Бир-бирде тарыкъ, бир-бирде карагьат, бир-бирде гьарам, бир-бирде сюннет. Не затгъа къоллайсан, шогъар гёре бола. Олай затлагъа, интернетге, телевизоргъа, бичакъгъа, булай затлагъа, чалгъыгъа, шулай затлагъа инструментлер дей, василат дей, средстволар деп айта. О средстволаны гьукмусу, не къаст булан къоллаймысан, шогъар гёре бола гьукмусу. Къайсы къаст булан къолласанг средствону, шолай бола гьукмусу, къастына гёре. Бир зат. Бусурмангъа къоян сакълама яраймы дей. Инжитмесе, зарал этмесе ярай. Оьлген адамны тюшюнде гёргенде о айтгъан къуллукъну этме яраймы дей. Не затда айтып да къоюп бола. Ону барып сорама тарыкъ билеген алимлеге. Ичегенлеге ва сигарет тартагъанлагъа неге гюнагь бола? Бакъ, не Аллагьу Таала гьарам этген затны этген саялы гюнагь бола. Ички бары да яманлыкъланы анасы деп айта. Аллагьу Таала инсанны гьайвандан не булан айыргъан? Лап да бек айрылагъан. Къулакълар булан тюгюл, эки къулагъы гьайванланыки де бар. Эшекленики дагъы да уллусу бар. Гёзлери де бар, бар затны да. Инсанны гьайванлардан айырылгъан, оьзге махлукъатлардан айырылгъан гьакъыл булан. Шо ички Аллагь лап да бек уллу сыйлагъан ниъматны тайдыра гьакъылны шо ички. Шо саялы гьарам. Сигаретни десенг, оьзлер сигаретни чыгъарагъанлар язып тура. Курение вредно для здоровья деп айтып. Шо саялы гьарам. Насвай деген затны мен билмей эдим. Насвай деп шо да шо не затдыр, тартагъан зат дей бу айта. Авзуна салагъан зат. Зарал этеген затлар бары да гьарамдыр, зарал этемиз. Къабургъа терек чачма яраймы дей. Терекни къабургъа энни уьстюне гелип специально чачмагъа тарыкъ тюгюл, яшыллыкъны салмагъа ярай. Къабурну уьстюне гелтирип гёммек деген затны мен гёрмегенмен просто. Ону гёммесенг оьзюнден оьсе. Къырыйына деген зат. Гьа? Къырыйына. Янашы гёмсе, башгъа ярамай деген затны да билмеймен. Но къабурларда ерни негьакъ затгъа тутмагъа тарыкъ тюгюл. Къабурлар аслу мурат гёмюлмеге гелтирген адамлар. Гьар затланы гёмюп, ерни алан этмесе яхшыдыр. Ярамай деп гюнагь болагъан зат тюгюл, шо просто шо ерни тутмакъ саялы болса тюгюл эсе, шолайдыр деп эсимде мени бар кюйде. Валлагьу таала аълам. Гиччилей оьлген яшгъа гьакъыкъ союлма герекми дей. Герек. Тувгъанда оьлюп тувуп къалса да соймагъа герек. Ат да къоюлма герек. Неге тюгюл олар тиргизиле къыямат гюн барысы да. Ат да къоймагъа тарыкъ, арив ат да, ва сойма да тарыкъ тавуш. Шолай деп айта. Спортгъа юрюмеге яраймы дей. Спортну нече тюрлюсю де бола. Тарыкълары да бола, ярамайгъанлары да бола. Шо бетине урагъан, зарал этеген спорт ярамай. Бетине Аллагьу Таала сыйлагъан, бетге булай да яшгъа да урмагъа ярамай. Бир затгъа да, гьайван буса да бетине урмакъ сёгюлген зат. Шо саялыгъа бокс йимик затда бетине урагъан саялыгъа да урма ярамай бетине. Урмайгъан кюйде заниматься этип боламысан, нечакъы да ярай, яхшы. Гючлю болмакъ бусурман, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف». Гючлю муъмин адам сююмлюдюр деп айта. Ва яхшыдыр осал муъминден эсе деп айта. Гьар бир яхшылыкъда да шолайдыр дей. Яхшы ишлерде гючлюсю сюеген муратлагъа етишдирмек учун динни къоллап. Исламда гьар бир зат зарурият, гьажият, тагьсиният деп бёлюнген. Необходимый затлар бар, бек первостепенный. Второстепенный затлар бола, трёхстепенный затлар бола, о кепде гете. Гьар затны оьзюню даражасы бола, степени бола дегендей. Шону алышдырмагъа тарыкъ тюгюл. Олар бары затны да этемен, шуну да этемен деймисе, огъар не айтып боласан? Бусурманлагъа дюнья йырлагъа тынгламагъа яраймы дей. Гьарам затлар, гьарам сёзлер болмагъандан сонг, гьарам инструментлер къолламагъандан сонг ярай. Арив маъналы затлар айтгъандан сонг. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Умар асгьаба бир ерден барагъан заманда биревню эшитген шиърулар айтагъан. О шиъруларда арив пашман кюйде оьлюмню, ахыратны, женнетни, жагьаннамны эсгерип, дюньядагъы гьар бир гьакъыллы затланы эсгерип, ойлашма, шулай къурулгъан шиърулар айта болгъан, сарнап. Умар асгьаба эшитген заманда, радияллагьу ангьу, айтгъан: «من كان يتغنى فليتغن مثل هذا», – деген. أو كما قال. Ким сарнай буса, муна шулай затлар айтып сарнасын деген. Къайдагъы далай, далай, далалай деп айтып, бош затны, далалайны согъуп сарнама тарыкъ тюгюл, биревге пайда бермейген затлар. Оьзлер де олагъа айта развлекательный дей. Развлекать неге эте адамланы? Бусурман адам гьакъыллы. Бусурман адам оьзюню проблемный затларын чечмеге тарыкъ. Гьар бир яшавда, ожакъда болсун, жамаатда болсун. Олай затланы эте, адамланы шу аслу муратлардан, аслу затлардан машгъул этип, отвлекать этмек учун этилеген затлар. Мазгьапланы биринде болмагъа борчму ва неге? Мазгьап деген зат не затдыр? Мазгьап деген зат Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тюшген Къуран каламны да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлени де, гьадислени де, суннатын да адамлагъа чечип англатгъан алимлени ёлуна табиъ болмакъ деген зат. Мазгьап тутмакъ деген зат алимлени ёлуна, шу Къуранны да, Пайхаммарны суннатын да билеген, саллаллагьу алайгьи ва салламны, шоланы ёлуна чечген табиъ болмакъ деген зат. Алимлеге тынгламай къоюп боламы бирев сама? Болмай чы. Гьали, например, мисал учун, сиз, биз болайыкъ. Биз динни оьзюбюз, Къуранны, гьадислени, Пайхаммар булан болмагъанбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз болмагъанбыз. 1434 йыл алдан, алда болгъан. Биз билебизми ону? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлукъгъанбызмы? Асгьабалар булан ёлукъгъанбызмы? Ёлукъмагъанбыз. Биз шо Пайхаммарны ёлун билегенлерден уьйренгенлер башгъалагъа уьйрете, уьйретгенлер башгъалагъа уьйрете туруп, шолай етишген бизге. Мазгьап тутмакъ деген зат шо алимлени ёлуна, шо Пайхаммарны сёзлерин, суннатын да яхшы билеген, Къуранны да арив англайгъан, шоланы ёлуна табиъ болмакъ деген зат. Шогъар тынглама гьали, шогъар гёре юрюмеге, мазгьап тутмагъа борчму, тюгюлмю, къардашлар? Алимлени орнуна юрюмесенг, не зат булан юрюйсен? Шайтанны ёлу булан юрюйсен. Шо саялыгъа борч бир имамгъа табиъ болмагъа, оьзлени ёлу бизге мекенли кюйде, тюз кюйде чечилип, бары да затлары язылып китаплагъа эсгерилген мазгьапларда, шолагъа табиъ болмагъа борчдур. Сакъал къойма фарзму или суннатму, и маънасы оланы деп айта. Фарз деген зат борч деген зат, суннат деген зат къумукъча, орусча айтгъанда желательный деген зат. Фарзму, суннатму сакъал къоймагъа дегенде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, гьали биз айтгъан дёрт де мазгьапгъа гёре сёйлеп къояйыкъ. Дёрт де мазгьапда, уьч де мазгьапда борч деп айта. Бизин мазгьапда суннат деп айта. Имам Шафиини мазгьабында суннат, къалгъан уьч де мазгьапда борч деп айта. То есть башгъа мазгьапларда сакъалын юлумагъа гьарам дей, бизин мазгьапда карагьат дей. Но гьали муну тюз англагъыз до конца. Сакъалын къоймакъ деген заманда о нечакъы къоягъанын эсгермей мунда. Главный, бритва булан, лезвия булан юлумагъан сонг, сен шо гьарамгъа гирмеген боласан, карагьатгъа да гирмеген боласан. Машинкалар бар гьали кёп, гиччи этегенлери де бар. Нечакъы гиччи этип къыркъса, о гюнагь болмай, не карагьат болмай, къыркъса. Юлуса, шогъар бола карагьат яда бириси мазгьапларда гьарам. Англашылды чы? Аз зат къойса да, шо сакъалы баргъа санала. Сакъалны аслу суннатда, камалу суннат деген зат да бар. Аслу суннат шо лезвия тийдирмей, шо юлуйгъан зат булан юлумасанг, шо сен суннатны аслусун этген боласан. А уже ону Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къойгъан кюйде шулай тутгъанда, нечик айта, бир къысым дейим, нечик айта, шу тутгъанда. Бир шончакъы этмек, о камалу сунна. Ну, бирлери бар, ондан оьтюп гиндигине етишегенлер бар. О билмеймен не затгъа, къайсы суннатдыр. Экинчиси, зияратлагъа барма яраймы? Зияратгъа баргъанда оьлген адамдан тилев тилейгенлер, не тилейлер, не затдыр? Шо яраймы деп айта. Зияратгъа бармакъ деген зат не затдыр? Бу бираз чечип айтмагъа тарыкълы зат. Оьлген адамлар да, сав адамлар да, оьлюм не зат, не зат экенин англамагъа тарыкъ. Ол чечип айтса, бар халкъ англамайгъан зат да тюгюл, терен зат да тюгюл. Оьлюм деген зат, бары биз де билебиз. Оьлдю, битди, гетди деген зат тюгюл экенни. Оьлгенден сонг бу дюнья яшаву бар, ахырат яшаву бар деп айтабыз сёйлегенде де. Дюнья яшав, ахырат яшав. Яда бирлер айта, герти яшавда деп айта, герти ёлда дей, гьакъ яшавда деп айта, ахырат яшавгъа. Къуранда да Аллагьу Таала эсгере шону яшав деп айта. Гьар яшавну оьзюню законлары бар дегенлей, суннатул ёллары бар юрюйген. Гьали аламланы пайлагъан заманда аламланы алимлер беш тюрлюге пайлагъан. Бир алам, аламул арвагь деп айтып, инсанлар дюньягъа яратылгъынчагъа алдын бары да ругьланы Аллагьу Таала яратып, оьзлеге Аллагьу Таала сорагъан заманда: «Аласту би раббикум? Мен сизин есигиз тюгюлменми?» – деп сорагъан бары да ругьлагъа. «Къалу бала», – деп айтгъан. Къуранда айтагъанда йимик. Бары да ругьлар айтгъан, герти этген. Бусурманлар да, гьалиги бу сагьатгъы дюньядагъы капирлер бары да мюкюрлюк этген, герти дюрсен есибиз деп айтып. Шо аламгъа арвагь деп айтып, аламур ругь. Къабурну алами да, ахыратны алами да, о кепде ругьланы алами, бизин бары да халкъны яратып сорагъан Аллагьу Таала: «Аласту би раббикум?» «Къалу бала» деген, о аламланы гьакъындан кёп аз затны билебиз биз. Бизге ювугъу шу къурсакъланы алами, гьалиги заманда наука алгъа гетген саялыгъа. Гьали къурсакъдагъы яшны гьакъындан гьали гьар тюрлю затланы билинеген болуп тура, тюгюлмю, къардашларым? Къурсакъда яшлар эшитегенни билебиз гьали биз. Къурсакъдагъы яшлар ата-ананы, то есть ананы гьалын, нечик экенин, пашманмы, шатмы, къыйналамы, ону билегенин билебиз биз. Ондан къайры, къурсакъдагъы яш авзу булан, бурну булан тынышалмай дагъы. Ма, гиндик булан питаться эте, основной питаниясы. Гьали шо ондагъы алам олай къарап, мен просто бир-бир затланы эсгеремен, о аламда бар затланы. Гьали биз билген. Дагъы да кёп затлар бар бизге яшыртгъын. Бу дюньяда гьали шо аламда законлар юрюймю? Мисал учун, дюньяда адамны бурнун, авзун ябып, сувгъа чомуп къойса, яшармы эди адам балыкъ йимик? А онда буса яшаптыр. Оьзюню законлары бар гьар аламда юрюйген. Ону йимик, къабур аламны гьакъындан биз билип болмайбыз, бизге Пайхаммар айтгъан затланы тюгюл эсе, алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтса шо аламны гьакъында бизге, шолар эшите, шолар гёре, шолар уьстюне гелген адамланы биле деп айтса, шогъар гёре биз билебиз шолар эшитегенни, гёрегенни, билегенни. Ва шолагъа, Аллагьу Таалагъа тиле деп айтсанг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьстюне баргъан заманда: «Я Расулаллагь, тиле Аллагьдан бизге шафаатны, кёмекни, рагьмуну», — деп тилесе, Пайхаммаргъа обращаться этген боласан, тилейгенни Аллагьдан тилейсен. Ну, огъар айтасан, дюньяда айтагъанда йимик: «Гьей, Садруддин гьажи, дуа эт гьари бизге», — деп айтып тапшурагъанда йимик. Шолай хитап этмеге, хитапны да, дуаны да айырма тарыкъ. Хитап — это обращение. Дуа буса тилев, мольба. Тилев, дуа, Аллагьгъа тиле. Амма хитапны дюньяда да инсангъа да айтабыз, этебиз ону дюньяда. Шо дюньяда йимик шолар эшитемде, дюньяда, ахыратда да шолагъа тиле деп айтса, Аллагьгъа тиле деп айтмагъа, хитап этмеге шолагъа ярай деп эсгере. Ону кёп гьадислери бар, ону кёп ери бар, ону гьакъындан айрыча целый дарс этсе де бола. Адамлар англамайгъанлыгъындан бир затны бир затгъа булгъап, адамланы капир этип тура. Айырмай барын да. Ханчгъа къуллукъ этегенликни де, о оьлген адамгъа зияратгъа барагъанны да, барын да бир-бирине аталап. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баргъан анасыны уьстюне. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бара болгъан, гьар суббота бара болгъан анасыны уьстюне. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бара болгъан асгьабаланы къабурларына, Угьудлагъа, Бакъилагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьатта олагъа хитап этип сёйлеген. Биз барыбыз да оьлгенлеге хитап этип, обращаться биз де этебиз. «Ассаламу алайкум», — дейбиз. «Я дара къавмил муъминин», къабурлагъа. «Салам болсун Аллагьны сизге», — дейбиз. Биз неге айтабыз «сизге» деп, оьлюлеге эшитмей буса? «Аллагьны саламы болсун олагъа» деп айтмайбыз къабурлагъа баргъанда. «Ассаламу алайкум», — дейбиз къабурлагъа. «Сизге Аллагьны саламы болсун», — дейбиз. Ондан къайры, аттагьиятны ичинде, Аллагьгъа къылынагъан намазны ичинде, аттагьиятда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буса дюнья аламда тюгюл, барзах аламда, къабур алам, ахырат аламда бириси яшавда дурмуса да, Пайхаммаргъа аттагьиятны охуйгъанда айтабыз: «Ассаламу алайка айюгьан набийю», — дейбиз. «Аллагьны саламы болсун сагъа, гьей бийибиз Пайхаммар», — дейбиз. «Гьей Пайхаммар», — дейбиз. Эшитмей буса олар, оьлген адамлар битди гетди буса, сен Сибирде болсанг да айтасан шолай саламны намаз къылагъанда. Америкада болсанг да, Китайда болсанг да, Африкада болсанг да, Дагъыстанда болсанг да айтасан. Къырыйында болсанг да айтасан. «Ассаламу алайка» дейсен. «Ассаламу алайгьи», салам болсун огъар деп айтмайсан Пайхаммаргъа. «Салам болсун сагъа, айюгьан набийю, гьей Пайхаммар», — дейсен. Дагъы да бир дагъы затны айтайым сизге. Гьали арапларда чакъырагъан сёзлер, адамны эс тапдырагъан, беш къоллана деп айта кёбюсю. Я, ая, гьая, ай, гьамза. «Я Агьмад» деп айтасан. Йыракъда буса да, ювукъда, ортада буса. «Ая Агьмад» дейсен, чакъырагъан, «гьей» деген затлар бар да шу. Ювукъ болса дагъы да, лап ювукъдагъы «ай Камалуддин» дейсен. «Ай Садруддин» дейсен. Яда «а Камалуддин» деп айтасан, арапларда шулай эс тапдырмакъ учун чакъырагъанда. «Я» деп айтыла йыракъдагъылагъа кёбюсю. «Ая, гьая» деп. Мунда бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа салам береген заманда Аллагь Къуранда аттагьиятда уьйретген: «Ассаламу алайка айю» деп. Шу «ай» деп шу ювукъда тийген адамгъа айтагъан салам. «Салам болсун Аллагьны сагъа, гьей Пайхаммар, гьей» деп шу ювукъдагъыны айтагъан «айны» къоллагъан. Ону негер о оьлген, битген, гетген буса, бир зат да англамай, бир зат да эшитмей буса, негер айтмайбыз: «Аллагьны саламы болсун о Пайхаммаргъа» деп айтып? «Сагъа болсун Аллагьны саламы, гьей Пайхаммар» деп ювукъдагъы адамгъа айтагъан кюйде этесен. О саялыгъа кёп булгъавлар бар. Гьалиги заманда билмейгенлигинден Булгъайгъан адамлар оьзлер де булгъай билмейгенлигинден, башгъалар да буланы къаст этип булгъай, билмейгенлигин къоллап адамланы. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге гьакъ затны гьакъ гёрюп, шогъар табиъ болмагъа, я Аллагь, насип этсин, я Аллагь. Терс затны терс гёрюп, эрши затны эрши гёрюп, терс затлардан, эрши затлардан сакъланмагъа магъа да, сизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагь насип этсин. Аллагь рази болсун. Бир дагъы сорав. Къызлагъа гьижап гиймеге борчму дей. Гьижап деген зат шо къатынгиши авратын яшырмакъ, тюклерин, санларын ят гишилени алдында яшырмакъ. Эри болса, эр къардашлары, атасы, уллу атасы, дядькасы дегенлей, племянниклерини арасында ярай. Амма ятлагъа, оьзюгер эрге бармагъа ярайгъан къатын, эр гишилени алдында ачмагъа ярамайгъан санларын яшырмакъгъа айта, гьижап деп айта. Шо гьижапны гиймеге борч болмай боламы? Аллагьу Таала салгъан шариатдагъы борчу. Акъыл-балигъ болгъандан сонг борч бола. Амма акъыл-балигъ болгъунчагъа яш заманындан уьйретмеге ата-анагъа борч бола. Яшгъа гюнагь, къыз яшгъа гюнагь языла акъыл-балигъ болгъандан сонг. Амма ата-анагъа языла гюнагь гиччи заманындан берли яшлагъа уьйретмеген чагъы заман. 7 йылдан тутуп намазны уьйретигиз деп айта. Шо намазны уьйретегенде йимик, оразаны да уьйретегенде йимик, шо гьар бир затны 15 йыл болгъанда эр гишиге яда акъыл-балигъ болгъанда, къайсына буса да, борч болагъан затланы гиччи замандан башлап, 7 йыл болгъунчадан башлап алдын уьйретмеге тарыкъ. Не затгъа къайтарсанг, къайтадыр яш заманында. Уллу болгъанда къайтараман десенг, яда сени сындыра, яда оьзю сына. Рамазан аби, мен сорав. Нет. Тынглайман гьали. Къуранны намазсыз къолуна алма ярамай. Ярамай Къуранны къолуна алма намазсыз. Гьали постоянно, гьали Къуранны охуп битген заманда саласан шу шкафны уьстюне. Гьали шу намаз шу шкафгъа тийме ярай, ярамай? Шкафгъа ярай. Шкафны уьстюне Къуранны салынгъан буса, намазы ёкъ кюйде шкафгъа тийме яраймы? Ярай. Гьа. Къурангъа ярамай, шкафгъа ярай. Амма ярамай деп сагъа башгъа затны айтып бола, олар англамай. Сумкада бар буса, мисал учун, Къуранынг да бар, ебирлеринг де бар сумкада. Шо намазынг ёкъ кюйде сумканы гётермеге яраймы, ярамаймы дей. Къуранны къаст этип, Къуранны да гётеремен, ебирлеримни де гётеремен негет булан гётерсенг, ярамай дей. Ебирлеримни аламан деген къаст булан алсанг, Къуранны къаст этмей ярай деп айта. Ону бир-бирине урушдуруп булгъагъандыр, наверное. Дагъы да шону гьакъында сорав берейим. Гьали биз уллулар да къайтмай Къуран охуйгъан. Тилибиз къайтмай. Гьарпланы айтып болмай, разговаривать этип болмай. Гьали болмаса да шону яраймы охумагъа? Къуранны гьарпланы тюз кюйде, гьар гьарпны чыгъарып охуп болмайбыз дей. Къуранны герти кюйде, къардашларым, бир гьарпы тюгюл, гьаракасы алышынса да, маънасы алышына. Бек вообще бусурманлыкъдан чыгъарып къоягъан сёзлер де бола бир алышдырсанг. Мисалгъа айтайым мен сизге. Мисалгъа айтайым сизге. Кёбюсю барыбыз да къылагъан намаз. Алгьам охуйгъанда барыбыз да «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин» дейбиз. Къара. Мен нечик охудум? «Ийяка» дедим. Къара, удвоить этип эки «и» бар онда. Эки «я» бар. «Ва ийяка» деп айтабыз. Маънасы ону, Алгьамны охуйгъан: «Аллагьым, янгыз сагъа биз къуллукъ этебиз, дагъы затгъа къуллукъ этмейбиз. Аллагьым, янгыз сенден биз бары да кёмекни талап этебиз, дагъы затгъа кёмек талап, дагъыдан кёмек талап этмейбиз», — дейбиз. Бу инсанлагъа, гьа, муну эт, ону эт деп кёмек тилесек де, герти кюйде Аллагьдан тилейбиз. Бу просто себеп. Аллагьу Таала бугъар берсе гючню, бу эте. Бугъар бермеге Аллагь магъа бир затны кёмек яратса, бугъар шо бермекни бу магъа бере. Аллагь яратмаса, бермей. Булай тил табатын айтгъанман, я сёйлегенде кёмек деп айт. Амма герти кёмекни бары да муъминлер Аллагьдан тилей янгыз. Гьали шо «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъинни» эки «я» булан айтмай, йымышакъ этип «ияка» десе, «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин» десе, астагъфируллагь, маънасы нечик алышына муну? «Ияк» деген зат араб тилде, шо удвоение булан айтмаса, гюнню шавласы деген зат. Гюнню шавласы, янгыз сагъа къуллукъ этебиз. Гюнню шавласы, янгыз сенден кёмек тилейбиз деген зат бола. Астагъфируллагь. Къара, Аллагьгъа къуллукъ этегенликден, Аллагьдан тилегенликден маънаны гюнге къуллукъ этегенликге, гюнден тилегенликге айланып къала. Не затдан? Шо «ийяка» деп удвоить этип, «йны» къатдырып айтмагъан саялы. «Ва ийяка» деп айтмагъан саялы. Гёремисиз? Мисал учун, дагъы да бир затны айтайым. Намаз жувунагъан заманда Аллагьу Таала уьйрете Къуранда нечик жувма тарыкъ, къайсы санларын жувма тарыкъны. «Вамсагьу би руусикум ва аржулакум илал каъбайни», — дей Къуранда. Сиз масгь этигиз, гьар санларын жувуна туруп айта, башыгъызгъа масгь этип, бавукъ къоллар булан протирать этигиз. Бутларыгъызны буса жувугъуз деген маъна. «Ва аржулакум» десе. Амма «ва аржуликум» деп охуп къойса, гьараканы тюп этип, аякъларыгъызны да протирать этигиз, жувмагъыз деген затгъа айланып къала. Къара, гьараканы алышдырдынг, ладан ли болду, маъна вообще этеген иш де алышынып къала. Орус тилде де бар шолай, запятой саялы кёп гелтире примерге. Запятойну айтсам, оьлтюр деген зат бола, тайдырса, башгъа ерге салса, бу ерге салса, рагьмат йибер деген зат болуп къала. Шону йимик, Къуранда да олай затлары бар, амма о бар деген зат саялыгъа гьали ва алышынып къалып бола, ва охумай турайым Къуранны тюз билмеген саялыгъа деп токътама тарыкъ, о шайтан гелтиреген къоркъув о. Ма сен ошибкалар этмесенг, сен тюз кюйде охума уьйренип боламысан сен ону? Болмайсан. О саялыгъа уьйренмекни къасты булан турсанг даим, уьйренеген заманда сен ошибкагъа тюшюп къалсанг, гечиле. Амма шо ярты охуйгъан кюйюнгде маъна да бузулса бузулсун, бузулмаса бузулмасын деп уьйренмеге къастынг болмаса, шо гюнагь бола сагъа. Шо саялыгъа даим уьйренмекни къастында, гьа, уьйренейим, уьйренейим деп барып биревге де шолай турсанг, огъар савап бола. Огъар савап бола, гюнагь айланмас. Билмеген адамлагъа ярамай охумагъа. Нечик ярап бола? Ону бир адам тута, гьакъ да берип, охусун деп айтып. Охусун деп, уьстюне барып охусун деп тутса, уьстюне барып охумай, ёлда бара туруп охума да ярамай. Неге тюгюл, эсгерилди чи гьали, мен сизге эсгерген гьадисде, япыракъны, яшыл затны, бутакъны салгъанда, шо эсгергенлик енгиллик бола къабургъа деп айтып. О саялыгъа уьстюне барып охуса, айрыча енгиллик бола къабур агьлюге. А охуп, къайда охусанг да, тапшурсанг, тапшурагъаны етише. О тапшурагъаны етишегенден къайры да, уьстюне барсанг, айрыча рагьму да тюгюл. Шо саялыгъа уьстюне барып оху десе, уьстюнде охума тарыкъ. А ону адам тута, сагъа гьакъ да берип тутса, оху деп айтып тута. Онда сен охумай, маънасын бузсанг, сагъа да ярамайгъан затны огъар этип боламысан сен? О саялы ярамай. Уьйрен, сонг барып барамысан. Шо бир де бир сорав берейим мен. Шо союлагъан гьакъ-гьакъ яшгъа. Гьа. Шону бирлери айта да, сюегин балта ярамай. Англашылды. Шо яшгъа союлгъан гьакълыкъны сюеклерин сындырма яраймы, ярамаймы дей. Гюнагь болмай, къардашым. Гюнагь болмай, амма яхшысы, сындырмасанг яхшы дей, шо яшны да сюеклери сав-саламат къалсын учун деп айта. Шону, шо тафаул деп айта, шо затны умут этмек булан, шону, шогъар ёрап, шону сындырмагъа гёре, Аллагьым, шо яшны да санларын, сюеклерин сындырмай, сав-саламат сакъла деп айтып, шону этме, тафаул табатын сындырмаса яхшы. Сонг о сюеклени чырмап былай гёмме герек. Гьа, гёмме герек дей. Дюр, итлер, мишиклер ашамайгъан кюйде гёмме тарыкъ. Гьакълыкъныкин де, о бириси къурманлыкъныкин де шолай этмеге тарыкъ. Гючюк ябушдурма яраймы дей, итлени ябушдурма да тюгюл, бизин де ябушдурма ярамай. Рагьму айтып гете тура. Ар-рагьимун яргьамугьумур рагьман деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, рагьму этегенлеге рагьмулу болгъан Аллагь да рагьму эте деп айта. Ман ла яргьам ла юргьам. Рагьму этмейгенлеге рагьму да болмай дей. Олагъа сен къыйнап, оланы азапгъа салмакъ учун о саялы яратмагъан сагъа ону. Олар да Аллагьны махлукъатлары. Бусурмангъа орус къызны алма яраймы дей. Мазгьабларда, имам Шафиини мазгьабында ва бары да мазгьабларда да китап агьлулар деп айта жугьутлагъа, христианлагъа. Оланы алма ярамакъны шартлары бар, условиялары бар. Бизин мазгьабда условияларындан шо Пайхаммарыбыз гелгинчеден башлап Бану Исраил деп, сыновья Израиля дейми, нечик айта орусча? Шо къавумдан буса оьзю, бизин Пайхаммарыбыз гелгинчеден башлап шо динни юрютюп туруп, артдан сонг шондан тувгъанлар шо оьзюню дининден таймагъан кепде шо кепде гелип турса, именно шо Бану Исраиллерден де дюр буса ярай деп айта. Бизин мазгьабда къатты. Бириси гьанафи мазгьабларда ярата бу башгъа гьали болгъан бу орусланы бирисилени де, артда христиан болгъан буса да, булар геч-геч христиан болгъан чы дагъы оруслар. Ислам динине гелгенден сонг, 8-нчи йыллардамы? Геч-геч болгъан. Оланы бизин мазгьабда яратмай, бусурман болмаса. Биз шафиилер, бизин мазгьабда ярамай. Сувда да, къуруда да болагъан жанны уьйде сакълама яраймы деп айта. Нечик жандыр бу? Гьали бир зат бар, просто къыйнай буса, зарал бола буса, инжине буса ярамай. Къыйналмай буса ярай, инжинмей буса ярай. Гьа? Любой жанны. Любой жанны шолай. О обязательно сувда турагъан, къырда да турагъан, олай зат ёкъ. Болдуму, къардашлар? Улан яш къыз яшлар булан телефон сёйлеме яраймы, герти къатын этип ала буса деп айта. Кёп уллу балагьланы башыдыр шу. Бу не то что, сиз къарагъыз, къардашым, гьали тынглап. Бу ала буса чы недир? Кёбюсю мунда олтурагъан къыз яшлар гьакъылы сайлыгъындан олтура олар. Хатиригиз къалмасын сай деп айтгъанга. Неге тюгюл, Аллагьу Таала эргишилеге чувстволардан, эмоциялардан гьакъылны артыкъ этип берген. Къатынлагъа буса акъылдан эсе чувстволаны да, эмоцияланы да артыкъ этип берген. Оланы гьариси оьзюню ишине бакъдырма да бакъдыргъан. Аллагьу Таала эргишиге салгъан борчлар да бар, къатынгъа салгъан борчлар да бар. Къатынлар этмеге тарыкълы борчлагъа гёре шолагъа шо чувстволар бек тарыкъ, гьакъылдан эсе. Эргишилер этмеге салынгъан борчлагъа, ишлерине гёре олагъа гьакъыл тарыкъ кёп, чувстволардан эсе. О саялы эргишилеге яшлар булан сакълан, нянька бол десе, тез авлия болур эди. Неге? Чувстволары осал саялы гьакъылындан эсе. Къатынланыки гючлю. Олар не этсе де, муна оьзлер де биле яхшы, олар чыдай, гётере, ягьлана. Эргиши: «Къысдыр авзунгну яшынгны», — деп айта. Гьа, мен не айтаман деп айта эдим. Буланы булай чувстволары, Аллагьу Таала оланы олай этип берген ниъмат учун инсанлагъа. Къатынлагъа гьакъылдан чувстволаны артыкъ этип берген, о ниъмат инсанлагъа. Олай болмагъан буса, яшлар да тувуп, яшлар да болмас эди, наверное. Тез гьакъыллы болуп алгъан буса бары да. Янгыз гьакъылы артыкъ болгъан буса, то есть авлия тюгюл, гьакъылы гючлю болгъан буса чувстволардан, ончагъа гьали барагъан йимик адамлар артмас эди деп эсиме геле. Тюз тюгюл бусам да билмеймен. Шо чувстволары къоллай оланы бир тайпа нас яшлар, нас гишилер. Гьали гелешингенлер бола кёп. Даже гебин къыйгъанлар бола. Гьарам болмасын деп, бираз дагъы да сакъланалар, гебин къыйып къояйыкъ, той болгъунча, жыйын болгъунчагъа сёйлей турмагъа гюнагь болмасын деп айтып дей. Гьатта шону да яхшылыгъы ёкъ. Неге тюгюл, кёплер бар. Шо себепден артда ахыргъа етишмей бузулуп къалагъанлар да бола. Сонг къошулуп къалса да, узакъ бармай бузулагъанлар да бола. Неге, бир ойлашып къарасагъыз, оьзюгюз де билесиз бир ерин. Гьали эргиши болсун, къатынгиши болсун, къошулгъунчагъа гебин къыйып къойса да, олар бир-бирине арив болуп гёрюнюп, кемчиликлерин яшырып айлана бары да. Гьа, артда буса уьюне гелген заманда бу эргиши арслан къаплан болмайлы. На о да десенг, ва йыбарлы бу динге, о да тигилмей, ону булан булар къыйышып болмай. Неге тюгюл, бу да йымышакъ сёйлей чи дагъы алгъынчагъа. Эргиши йимик эр болуп сёйлеп болмай, неге тюгюл, эр тюгюл гьали де полноценный. О да боюн бермей къатын болуп эрине, неге тюгюл, полноценный къатын болуп битмеген, гебин къыйылып къалгъандан. Ожакъгъа гирип битмеген. Шолай саялыгъа олар йыбарылып уьйренген сонг, къошулгъан заманда да шо кюйде юрюме сюе, бир-бирин англап битмей сёз бола кёп тарыкъсыз. Амма къошулгъунчагъа ёлукъ, бир-бирине ожагъына гиргинчеге къатын болуп, бу да ожакъда эр болуп, гьа, мен гьали жаваплы болдум Аллагьны алдында деп мекенли борч елкесине тюшюп битгинчеге сёйлемей турса, артда гелгенде, ожакъгъа гиргенде сёйлесе, бу уже эр йимик сёйлей. О да къатын болуп сёйлей, шо кепде къалгъан яшаву да гете къыйышып. Тарыкъсыз увакъ сёзлер кёп къалмагъанлар аз бола. Шолай гьикматлары бар. Амма бу гебин къыймай сёйлесе чи, уллу гьарам ишдир. Кюлчюсюн мекенли этмесенг сен бир зданияны, 15 къат здания ишлеп къойсанг, не бола шону арты? До конца ишлеп де болмай къаласан, бир ярты ёлда, бир маънасыз ерде дам деп авуп, этген къыйынынг да пуч бола, дагъы да адамлагъа да зарал бола. Шону йимик гьарам кюлчюсю башлап шондан башлана. Гебин къыягъандан башлап башлана. Кюлчюсюн мекенли салсанг, арив, мекенли, къатты мина боладыр. Кюлчюсюн осал этсенг, шо авуп гетип, оьзлеге де бола, шо эр-къатынгъа да къыйынлыкълар, артда оланы семьяларына да бола. Аллагь гьакъыл берсин бизге, я Аллагь. Бизде оьлюню уьстюнде сынажада, сынажа заманда къурманлыкълар булан не зат? О кимдир шо? Айтып къойма ярай шо. Гьа. Дюр, дюр. Англашылды, гьа. Оьлген адамны уьстюне шо Къуран аятлар язылгъан затны яя деп шону сорайман. Кимдир сорай? Я, не бар онда? Бир зат да ёкъ. Гьа, салса да шону ерин тайдырма тарыкъ. Сыйламакъдан бола, сыйламакъдан. Аятланы тюбюне чырмама ярамай оьлюню. Аятлар язылгъан затны оьлюге тюбюне де, уьстюне чырмама ярамай. Уьстюне салып къойса да, тюбюне чырмама ярамай. Сыйлама, Къуранда айта Аллагьу Таала: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», – дей. Аллагьны дини булан, Аллагь булан, пайхаммар булан байлавлу болгъан затланы ким сыйласа, шо сыйламакъ тюзетедир Аллагь, шо инсанны юрегинде Аллагьдан къоркъмакъ да бар экенликге ва иманы камил экенликге деп айта. Шо сыйламакъ гьар бир затны, гьар иманны камиллигиндендир. Аллагь рази болсун, я Аллагь, сизге.